Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel. Kali ini lagi ngopi pagi nih. Sebelum beraktivitas kita ngopi pagi. Kopinya baru diseduh, ditambah nastar. Mantap. Mantap. Hidup dinikmati aja apa adanya. Hutang nggak usah dipikirin, yang penting hidup kita sukses. Orang siano dibagi duit sih sama siano diberi pengaji, nak kata dibagi duit biarin boleh. Ya. Nasar kata si Beni. Banyak orang dagang kan mau diapain? Katanya di Beni begini, siapa yang mau ngusir, kata si Nasri dagang, berantem dulu mau gua. Berantem dulu mau gua, orang gua suruh. Kemarin mau gua lihat, gua kata ada. Inspeksi mobil second. Iya kulit. Ultimate bos. Kulit. Sobek. Iya belum. Ini sudah tinggal pajang doang, tinggal panjang. Kayaknya sih gak asli kalau 98. Asli. 89. Orang ada buku servisnya ya? Rekod kata dia. Rekod. Suami istri ngomongnya rekod. Iya suami istri. Nanti kita ngecek sih malam-malam sih. Bisa habis maghrib. Lampunya pening satu. Ya, dia itu ganti yang ori pak. Ganti. Mukbang sama anak kakak. Kepala kakak. Mantap. Ada musik. Minumnya apa? Ini mau kerupuk. Kulit apa putih?
mantap. Warung nasi padang paling laris nih guys, baru jam 9 setengah 10. Ada di Serbu. Lagi bala kakap guys. Gue baru tahu di Firdaus ada burger ayam, emang ada bang? Ada. Kirim tutup. Ada banget. Gimana sih?
Jangan pakai sambal ya. Jangan pakai sambal ya. Dia kosong nggak pakai sambal. Satu doang yang masih nggak pakai sambal ya. Oke guys, udah habis ya. Sampai jumpa ke konten-konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.